ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangigan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangigan kariti nagdudumang nga success story nagbalin asirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkorman nyo. Good morning. Kada kayo amin na sa ngapada papagayam. Aldaw iti Biyernes, Hunyo 12, Independence Day. Wenno panagwaywaya, iti pagilian tayo nga Pilipinas. Iti daytoy nga bigat iti Biyernes, sidanon mi manen kada kayo iti sabalipay nga bansada iti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Iti nagan iti gobyerno probinsyal nga idaduluan iti nagaget na singpet na anos managayat ken managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office idaduluan to Officer in Charge ni Miss Maria Rona Isabela Dawang. Kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal tinaimbag nga oras sa dinuman napaset ti lubong iti ayan nyo. Siyempre, saan nga kumpleto iti panangkablaw mi kada kayo amin na sangapada, no saan nga kumablaw kada kayo iti partner, tinumutibiyang ni kasamang Ronald Domingo. Good morning, kasamang Ronald. Yes, good morning kasamang Irene, ken kasamaten kadagiti naruay nga aga dengdenge giti free channel tayo sa 139, ken kasamaten kadagiti aga buybuy ti Facebook live tayo, ti live streaming, ti YouTube channel, ken kasamaten ti Twitter account tayo. Kaya sapay kumata dakay manen kadagiti siba iti radyo yo, ken kadagiti cellphone yo wenno laptop yo nga mangpadpadaan ti programa tayo. Ket kuwablaw kami kada kayo iti naimbag nga bigat yo amin sa pada kastay ko na ni kasamang Irene, Independence Day, ket manamnama dadetoy simple nga maiawayat nga programa iti mismo nga sangwanan ti Kapitolyo Provincial barbaringhan na nga iarbis ket nagarbi-arbis di rabii or tatay parbangon apo nga kakailan. Makad kadwa mi nga agserbi ti biang ti Technical Department ni Engineer Marca Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, kan kasamatan mangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Robert Iadaw. Toy numutibiyang ni Ronald Domingo ken kadwa tay tupay dagiti kakadwa tayo ti Communications and Media Office ni kasamang Francis Alegre, iti Vice Governor's Office ken kasamatan ken ni kasamang Rosita Makalipis, ken barbaring makaipaytumet ti report ni Station Manager Rod Sadjan. Ket ulitek iti kumablaw kada kayo tinaimbag nga bigat yo amin na sangapada ken padaanan nyo detay horoscope tayo tatal daw ipadanon ni Apong Glenn. Alaket iderdiretso kon dati aron dagiti papaulo dagiti kang runaan ngayon tayo mapagsaritaan. Dagiti kang runaan intay mapagsaritaan iti daytoy nga bigat iti Biyernes. Idi laing kalman ket nang sayangkat manen iti opisina tayo ti Communications and Media Office iti press conference pagkaseknan iti COVID-19 update. Kang runaan nga nasangaili da Mr. Edwin Carino ti mangidadawlo ti Sustainable Development Center ken kasamaten ni Mr. Perry Martinez nga kas consultant iti Provincial Economic Group ken isupay ti Executive Director ti Metro Ilocos Norte Council. So narway dagiti banbanag nga pakaamuda pagkaseknan dagiti aramidan ti probinsya tapno ti kastaket malayayan ti krisis nga gubay peleng dati COVID-19. So iti biang iti SDC when tinadoluan ni Sir Edwin pasingked na kasi dati imununan nga na idakdakama tayo dati panakaya inuman tayo ken quantity kalabes nga da iti umdas nga supply iti taraon para iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ket dito ito nga intay paibin sa binsa no anya itay aramiden ti probinsya tapno iti kastaket matagiben dati kada iti food security iti probinsya tayo nga Ilocos Norte.
Ken kastameten iti biyang iti Metro Ilocos Norte Council in lawlawag ni Mr. Perry Martinez nga iti agdama wenno kadagiti nga gundaway ket narikat pay nga may patungpal deti inter-province pakaseknan iti transportasyon. Ken kastameten iti biyang palang iti dati Mink ket naamuan tayo nga dagiti free buses nga agaturturong ijay Metro Manila ken iti damiten dati naminsan nga gundaway nga dati free wenno libre nga pagluganan kang runan na iti special trip nga nagturong ijay Baguio adan dati naiyawid da nga nagawid dito probinsya ket umababot iti 70 ket 3 dagiti nailugan pa lain kadito nga libre nga pagluganan dagiti talaga nga nagkiddaw ken kastameten natingiting iti dati panag kalikagum da ken kastameten iti panagkasapulan iti panakaiyawid da iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So dagiti kangurnaan to nga intay ipadanon ipangeg nga nagbalin nga paset dati press conference iti laing kalman nga insayang iti communications and media office syempre iti babaen iti panang suporta iti inguten tayo nga gobernador ni Gobernador Matthew Marcos Manotok. Ken syempre iti na dumapay nga damdamag iti probinsya ipadanon to ti kadwa iti CMO ni kasamang Rosita Macalipis ken iti pakaseknan iti damdamag iti Vice Governor's Office ni kasamang Frances Alegre. Ken kastina ko na ni kasamang Ronald ti mo na nagundaway dati horoscope tayo tatangal daw padaanan nyo ipadanon ni Apong Glenn. Alawen na pong kakailian dagitaro dagiti papaulo dagiti kangrunaan nga ingkami dasar nga damdamag itatang bigat ken kasamiten mabalin nga mapag sinukataminto iti kapan panunutan iti partner ko ani kasama nga Irene Ringor ket padaanan yon iti intay panakangeg dagiti gasgasat tayo tatangal daw babaen ken ni Apong Glenn apong kakailyan ken kasamiten panangrugi tayo nga mga diskutir kadagiti na isagana nga damdamag itatang bigat. Okay? Iti daytoy nga kanito insigidang intayon alawaten ni Apong Glenn babaen ni iti na panangidanonen kadagiti horoscope tayo tatang aldaw. Ngem kasangwa naman Apong Glenn nga idanon mo dagiti na duma-duma nga horoscope tatang bigat tay man pangablao mo kanigi so amin nga dingdingeg ken agbuybuya iti estasyon tayo. Happy Independence Day and good morning Apong Glenn. Okay, good morning kasamang Ronald Ken. Good morning kasamang Irene. Good morning. Para kanito yung aldaw. Sige tayo itatakit Independence Day. Happy Independence Day amin. Kadagi siya ang dingdingeg. Iti Sirmatan Ilocano. Aglaloy dito Ilocos Norte. Dagiti iti horoscope yung itang aldaw. Itatang nga Independence Day. Freedom ken pinakawaya-waya ti Pilipinas iso nga ti gasa ti ita puro free. Digijay Aquarius. Muna nga horoscope yung Aquarius may kagkati freedom wala pinakawaya-waya kini partner mo itangal daw. Aksina kayong itangal daw. Mandi ka madanagan. Agsinugyan kayo katla. Agawin lang di balay na holiday nga ro. No tagapagod ka, tagapagod-prodisyo na mo pa, nagawin di sunga waya-waya kita. Okay. Lucky color ni face mask mo red. Pisces. Kita nga aldaw, kit nagasat ka ta makabil ka ti free ride. Diya ipapanam. May libre ka ti tricycle at papailibre ti pasaheros na. Gapunta Independence Day nga ro. Lucky color ti face mask mo blue. Para ka DJ Aries. May ilibra ka ita ti pangal daw. Tatagkasar ta karuba yung. Mayat taawan ti face-to-face apin nanganan. Dagitay handa dagit nakakutpak. I-take out mo. Iso nga makala ka pa iti talo para ka digigay karon ka kabalay mo. Lucky color ti face mas mo purple. Ako. Taurus. Digigay Taurus mo. Mapan ka grocery itangal daw. Ngayon pagda pa promo da. Ket mga pagkakadeto amin na grocery ket free. Kasi kasi may siya nga ay sikat ay may kasangagasot nga customer da. Ada nga may kasangagasot nga customer, may kante free grocery items. Okay, congrats. Parang kung may sudigit
Barbare. Lagi color di face mask mo black. Gemini. At na pag isalipam nga contest iti radyo, simong bat kati question dakit masong batang, yan si kati na pag-asatan nga mapili, mga pagkanto ti Bado. At free t-shirt mo nga free size. Lucky color di face mask mo red. Para ka di cancer. Nag-load ka itangal daw, at damit maawat mo nga free load ken free text. Isu nga gundawayam dito iti nagtawag ti Bredsmond na mabayag ka tumaden nga makaload di pagtawa. Nakinanayin mo nga ilolod ko pag text lang. Lucky color di face mask mo puraw. Para ka di Leo. No gumatang ka ti kalding itangal daw kit nagasat ka. Gaputatay kalding nga magatang mukit masiko. Aga nagtumbigat. O kinamada si good screen na nga kalding. Duwa. Very good. Lucky color di face mask mo metallic gray. Abo. Virgo. Mapankag po isitangal daw ngem awan ti gastos mo. Nakaala ka ngamin i-tribute care nga papugis di may isang salon. Dahil tikit inabak mo di pasalis na pinagsurat ni Daniel panggip ti COVID-19. May isa na radyo. Correct. Ito ta, lucky color di face mask mo, sky blue. Para ka DJ Libra, libre ti wifi mo itangal daw. Tama panunutan tay karubam nga ikaten na tay password tay wifi da. Para ka tingal daw lang, tumbigat awan manen. Paspasam lang tati ag-download team of movies kasi. Lucky color ti face mask mo pink. Para ka DJ Scorpio, libre ti merienda mita nga malem. Agi libre ti Mickey tay gayem mo nga mapan mo kadwain nga mapan nagbisikleta. Makapidot ka ito ti 50 pesos di ta kalsada. Nagasat kita. Nagasat. Lucky color ti face mask mo red. Para ka di sa Gitarios. At libreng itlog mo itangal daw. At umay nga nabayag nga di mo nakikita nga gayem mo nga nakautang ti itlog keng ka. Ket agbayad. Di upat atawen, nagbayad med lang te upat nga itlog nga inutang na. 1% na. Di mo nalipatan pa hindi di itlog nga may nabinayatan na nito nga di mo pa hindi nakikitod ka lang nga may bayad itlog. Kasla libre latan ah. Well, lagi color ni face mask mo blue. Para sumaron di Capricorn. At maawat mo nga libre nga bagas ken ni kapitan ita. Di barangay. Dahil di pa ilaan ayuda di isikyo. So nga madida ka nabunungan, hindi gaputan nalipatan da ka nga nailista. Nakasat ka ta sa nga sako abagas ti maalam ita. Gaputan na urnong na isaglili mga kilo nga dagok ti mamimpat na pinagibunong ti barangay yun ti ayuda. Nagadudia ta bagas ita. Okay? Lagi color ni face mask mo puraw. Nakita ni Kijigasat yun nga Happy Independence Day. Mga karuba. Sige karuba ti sirmata ni Ilocano. Sabay kumata na-enjoy kayo kada di gasat niyo. Sabay kumata nagkagasgasat itangal daw. Ken, enjoy your holiday. Wait, ito lang ay kasama ko sa mga irin. Bye-bye! Enjoy your holiday! Okay, thank you very much sa Apong Glenn. Okay, kasamang Irene, kasama nang inta ituloy iti programa tayo ken intan tumeten na mapagsaritaan digiti na isagana damdamag itatang bigat itaro den alawatan deti report ipadano kada tayo ni kasama nga Frances Alegre. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, kasama nga Frances, good morning and please come in. Kanunungan ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos sa ti adang ti gobyerno probinsyal babaen ti panangimaton ni Governor Macho Marcos Manotok nga maiya prioridad digiti medical frontliners dumalan iti COVID rapid test. Ti gobyerno probinsyal ti nangilatang ti pondo para iti panakagatang iti testing kits kenadaan iti DOH accredited laboratory iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti syudad ti Batak nga pakaiuswatan iti rapid test kas panangipasigurado.
Inawawag ti Vice Gobernador nga dagiti medical frontliners ti gobyerno probinsyal nang rona kadagiti nagubra kadagiti hospital sa kabayatan iti kangitingitan iti enhanced community quarantine wenno ECQ ken agpapan kadagiti nga gundaway ket trumbeng laeng nga isu iti maiprioridad gapu tadakkel ti pegat kadakwada iti panagtrabaho da. Kalikaguman ti biyang ti gobyerno probinsyal na talget ti kasasaad dagiti empleyado sa iti probinsya babaen metlaeng iti nasao nga addang. Naamuan ano adda itag positibo ti nasao nga rapid test ket naskena nga dumalan pay laeng iti quarantine pangururayan iti mamindua adaras nga resulta iti swab test kalpasan iti subag mamano nga aldaw. Dahil iti damag manipod iti provincial capital para iti Sirmata ni Ilocano program, Frances Alegre reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you very much kasama nga Frances sa kadaytang report. Nang itulo din iti oras sayon, alas 6:32. Okay, tinatay gundaway. Inta ituloy ti programa tayo. Okay, partner, intaro din ipadanon dito mo nang inta mapagsaritaan itatang bigat. Yes, partner, nga masakbay dati tatapan ng danon ta, kaya dati tatakit ikantaman iti nananay nga importansya dati report ni kasamang Frances, pagkasaknan dati naiget nga panang suporta ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos, kaya dati tatanapigat nga kalikagom ni Governor Matthew Marcos Manotok, nga maiununa dati frontliners nga pakatan, when pakaipadalanan dati rapid test kasamang Ronald ket dagiti daman dagiti ag positibo syempre masapul nga maipadalan da pa iti swab test saan met nga dati panag positibo iti rapid test iti mangipasigurado nga dagiti ket konfirmado nga addaan wenno nakaptan iti virus ti COVID-19 kasamang Ronald, so masapul nga masigurado no adda dagiti ag positibo iti rapid test ket nasken nga masigurado nga dagitoy ket natalged metlaeng ken sanda nga kinapet iti datoy virus. So may padalan dati mamindwa nga daras kidati swab testing ket nakagasgasa tayo iti probinsya tayong Ilocos Norte, tadan dati Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, adan dati laboratorio para kidati panakakita, panaka-examine dagitay samples nga maala manipod when swab samples ket ditoy nga alalisto tayon nga maamuan iti resulta dagiti maisengkat nga swab testing kasamang Ronald ket iti agdama awan pedati in pakamumet ket di ket ti hospital nga taga iti probinsya iti Ilocos Norte nga naipadalan iti swab testing na ag positibo iti dati tatana isuat when dati resulta na iti mismo nga laboratorio iti nadakamat nga hospital ket nakagasgasa tayo ket sapay la kumatabayan iti naiget nga kooperasyon tayo amin nga sangapada ket mapagtalinied dati kina COVID pre when kaawan iti nakaptan iti virus manipod dati COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket no pay ag tultuloy iti panagawat tayo kadagiti returning residents syempre mailawlawag met nga umuna kadakwada dati idadalan da nga umuna iti panaka-quarantine iti uneg iti sangapul ketupat nga aldaw sakbay nga mapalubusan da nga mapan karitay bukod da nga pagtaingan tapno iti kastaket saan lang nga DJ salun at da iti masigurado ng uray pay dagiti amin nga patpateg da iti biag kang runaan na karitay kaming iti pamilyada kasamang Ronald. Gwen, kasamang Irene ket na numalagip mo no nag-positive datay swab test kunada ket ibagada maten nga datay napakaptanen ti COVID-19 kasama nga Irene isot gapuna nga agan-annad kuma iti panagi parwar iti damag ken haan nga datay agi parwar ti palso nga damag ken liklikan iti panagi tag wenno panangipan dita social media kasama nga Irene tanu mabasa ti maysa nga kailyan tayo ket syempre dati panagpanik na panagdanag ken dayta ket umadado detay agwaras kun tayo man dayta nga damag no kasamang Irene kasla ka detoy nagwaras kun dita Bintar Ilocos Norte nga duwa kun nga nagpositivity swab test na ngem dayjay
ket haan nga iso iti rason nga daytoy ket napakaptanen daytoy COVID-19 kasama nga Irene tangamin ti report daytoy duwa nga taga Bintar ket nakaluganan da daytoy may isang nurse ditoy Ilocosur nga daytoy ket nagpositibo ti COVID-19 kasamang Irene ket pagtian na digitay health personnel digitay opisyal tayo ti probinsya ket naantisiparan ken daytay talagang na-monitor nga naimbag kasamang Irene. Roger kasamang Ronald ken rumrumuar nga datoy sapay ket di nurse ba dati taga when OFW nga taga Vigan City iti probinsya iti Ilocos Sur kasamang Ronald ket saan tay nga masigurado no rapid test dati di malanan na iti panag positibo na kapot segun pailan kaditay rumrumuar nga report ket nag negative met dati swab testing na ijay Metro Manila sakbay nga nagawid kasamang Ronald so santay nga masigurado ano dati tata nagabalin nga rakurak iti mayor iti Vigan ket panag positibo dati kalugaranda iti naisangkat nga rapid test wenno dati panakaulit iti swab testing ket dati tata nga OFW kasamang Ronald nga sapay la ko makasamang Ronald ta rumwarmet lang iti mabiit iti sumarsaruno nga resulta iti naisangkat ken kuan nga swab testing ket sapay la kumataag negatibo met laing kasamang Ronald ket karigitay nakaluganan na met syempre karigitoy nga gundaway ket amudan no asim dagitay tata nakalugluganan da datoy tata nga datoy nga OFW kasamang Ronald ket di siguro ket makunatay nga medyo safe karigitoy nga gundaway kaputa May 25 nga nagpakastoy when nagkakalugan da kay dati tata OFW nga taga Vigan City kasamang Ronald. Ken kasama ten kasamang Irene kaya talaga waragawag ken ipakamo nga aga tultuloy nga COVID free ti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Okay, nang itulo din iti oras tayon, alas 6:38 kasama nang ito alawaten deti report ni kasamang Sita. Daro din ipadanon kasamang Irene dito paset ti press conference si Dilaeng Kalman nga daytoy ket inwayat ti Communications and Media Office kasamang Irene. Yes, ken kang rudan dito kasamang Ronald yun unata dati tatapa ng ni pasigurado ni Mr. Edwin Carino ti Manginadolo iti Sustainable Development Center nga adda itumdas nga taroon para iti probinsya to yung Ilocos Norte ken dito meten nga lawag na dagitay araramidan ti probinsya nga addang tapni ti kasta ket masigurado iti panakamantener ti food security iti probinsya. Edbar, ngani talaga nga madaman. Yeah, dito early planter, nang rugi tayo nga nagibunong ti rice seed, nga the package na nga input ti fertilizer, ken organic fertilizer. Dito namin ranta, no, whether we have pandemic or not, talaga kasapulan tayo dating activity. So it is always related food security. So dati taraon tayo kasapulan nga pagsilpon tayo DJ dati DJ in hinarvest ti second crop na maitultuloy dapat DJ food security on rice. Tapno no hangag agkamtud ti makanti taga Ilocos Norte. Numalagip mo Edmar kanayon nga saludsuden ni Governor no umanay nga ta dagiti bagastay itata no nakaapit tayon ket trimwarmet ti worries na di kanayon nga baka rumwar amin dagiti inapit tay ti 17,000 hectares ti second crop. Ngem kasi na po Diyos based ti last nga statistics nga kinalculate ti naganan Philippine Statistics Office ken NFA rumrumwar nga DJ stocks tayo nakadado iti damo na pailaeng of all history nga inas-assess me itatapay lang ti kadaklan nga stocks ti adayan ti balbalay ti tao household stocks siguro nasursuruan da kini di kwa di nagdanag da kaya nasursuruan da nga nag-stock ti bukod da nga makan iti balbalay da kasi ti Ilocano hanay pulubos-pulos nga matyan ti pag-anan apoyin na kasi talaga nga very resilient Ilocano basta ada bagas oreawan sa dumapay adalakit asin bugong kamatis agbiagen
data kina resilient Ilocano. Ngayon, dito yung programa nga about 4,000 hectares, kaya ti gobernador tayo nga maisayangkat ti DJ early nga DJ masapa nga pinagmula. Ngamin, ikan kay ti picture, Edmar, ti Ilocos Norte, kasapulan na ti at least 4,000, nalaplabas ba sit or 4,000, at an average harvest of 50 cabans, at an average of 80 cabans na irik per hektar. Tatlo umanay nga kanan tayo, ti may nga bulan, iti Ilocos Norte. Ti base di food requirement ti Kadaldaw 4,620 ti makan ti tao ti Ilocos Norte iti may aldaw nga bagas at 50 kilos. Dijay maapit ti dijay makabulan nga kanan tayo at 4,620 times 30 ti pakaapitan na daw to more or less 4,000 to 4,200 hectares at an average harvest of 80 to 100 cabans per hectare. So DJT tapno ma-picture yo ng Ilocos Norte 51,800 hectares effective area. So kaya na sa basit laeng ijay porsyento ijay area tayo timakan tayo. In other words, translate mo iti statistics, we are 283% self-sufficient in rice. So DJT we are the feeder of other provinces, including Metro Manila. So nga, DJT may isang sayat na, if we, dati in bunong tayo tatang more or less 3,000 hectares, nakurang nga makabulan nga makantayo, but adamat is stock si balay, meaning, no once na harvest tayo DJ, no, dito imbunong tayo as of Idikalmanen, assuming that it will be harvested in 115 days. Last week of September, maapit tayo dati yun, Edmar. So, DJ guaranteed nga talungan iti isang sangwen tayo nga problema ti Ilocos. Pandemic ti muna, may kadwa DJ gawat into no July and August, kanya dadayon na po Diyos nga dabagyo. So, these are the tragedies na ma-expectar na mapasamak so nga i-prepare tayo nga talaga the food security for the people of Ilocos Norte. So ato pala ti stocks tayo nga ron nga irik tato siya? DJ estimate nga kwa ti NFA, PSA, household it lasts for more than 4 months. So plus DJ harvest ti September if God permit, sigurado nga agsil po DJ vacuum the availability the food, so it can sustain a continuous availability of food, especially rice. So antay kasapulan nagangkat dito Ilocos Norte. Hanga kasapulan ti Agangkat sir, agangkat. No, we are a net exporter for palay and rice. So awan ti problema tayo. Nevertheless, dito kakabsat akit ki DJ kadawyan nga pinagtalon. Ngayon, at the programa tayo nga nakasanga kita ito which is the soil restoration. Kahit ko lang ikante emphasis na ito kasi whether rice, vegetable, or any agricultural product, tinaming kondisyon ti dagata yun na deplete the organic matter nan. And the life of the soil depends on the organic matter. Iti agdama nga sitwasyon, as far as BSWM, Bureau of Soils and Water Management Survey, is concerned, the organic matter content ti dagata yon is only ranges from 1.2 to 3%. The normal should be 5 to 6%. Meaning, the kategorya ti dagata yon itatan is technically dead. And yet, kaya na nga sa when, the technically dead, no ag-apply ka ti elemento ijay daga, imbes nga absorban di mula, at the DJ state of adhesion. Kahit nasa when, adhere, DJ elemento nga apply mo, kumupkap DJ particle ti daga nga di nakayat nga palubusan. DJ osmotic power, DJ kapigsa di pinagkunot DJ ramot, napigpigsa di pinagkupkap na DJ particle ti daga. So meaning, uray apply am ti ado, isang nga masinteryo nga dapat di farmer ag-apply ti ado pay. Tapno no agrobot di mula na. The translation in economics is farming will be more expensive.
And it will be more dangerous to tao because tampered to inorganic fertilizer. So we need to put organic matter. So DJ ti value DJ soil restoration program. Nga irikman kenda dumapay. The resultant na ngamin DJ Edmar is once nga na-condition mo iso nga soil restoration, once nga na-condition mo, the outcome nanto in the future, maybe about 5 years from now, 3 to 5 years, depende DJ pinaka-deplete jay daga, DJ inorganic component nga i-apply mo may be reduced to 50% or even more than. So kahit na sa wen, lumagan ti gasto ti agtalon, ag-translate na ganansya ni, it will be converted into an opportunity income. DJ ti kahit na sa wen. So, we are giving value to this as an insurance for food security and safe food to eat. Thank you, sir. So di kasamang Ronald ni Mr. Edwin Carino dati pinangi lawlawag na kaditi arami den ti probinsya tapno masigurado dati kadda iti food security iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kati pasigurado na pay nga saan tay nga gangkat iti bagas kasamang Ronald gaputa tay pay ket iti ag laklako ti bagas kaditi kabangibang tayo nga probinsya ken kang runan na ti maipipan iti Metro Manila kasamang Ronald. Awen, kasamang Irene ket napintas launay detang damag. Tatay ko na ni Mr. Carino nga ni Ilocano ket handa nga kayat nga detay maawanan iti makan. Ket pundo ulay deta gagayem ken kakabsat amom no adali kitay sumangbay nga kalamidad kasamang Irene kas kuma iti bagyo. Ket datayo di ba nakairwaman tayo detay agpundo tayo kadigit tay makannukan iso nga tayo ko na ni Mr. Carino ano bagas ti pagsasaritaan alagad detoy kang itingitan ti pandemic detoy COVID-19 isomet ti kadasudas iti panaggagapas idi wenno panagaapit kasamang Irene. Roger kasamang Ronald ket talagang iti biyang ni Sir Edwin kunana ket adapay ket di dati napintas nga inbo nga met dati COVID-19 para iti probinsya tayo ng Ilocos Norte kunana kasamang Ronald ta ditoy nga dati makita ken obserbaran dati kadda dati panakasulsuro dagiti ka probinsyaan tayo nga aginot ken agidulin kadagiti tataraon kasamang Ronald dati sigurado da nga saan da nga mawanan iti taraon ket dakkel nga tulong dayta para iti panakapagtalined iti food security iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald. Supusupak deti kunam kasamang Irene ken deti nakuna ni Mr. Carino nga deti COVID adamat inted na nga nagsayaatan. No apay nga kunakmet nga napintas kasamang Irene nga adamet deti united na nga pagimbagan tayo, di ba? Ada tayo iti pagtaingan tayo. Ada din mabasbasa tayo iti social media. Imbagla kunada no ka ket deti ket paangaw ngem agpaiso kasamang Irene kunada no ka imbaglakit din taad ti COVID tano awan ti COVID jak kuma na haan jak kuma na aramid detay pagpupukan ti manok ko kunada na tinabasak kas jay jak kuma nalagdaan tay katremi jak kuma nakagarden kunada iso nga napintas met kasamang Irene nga talaga nga adamet detoy inted na nga pagsayatan deti COVID tadi kitay hantay nga matrabaho no kastang awan ti kastoy nga pandemic ket naka-focus tayo kadagiti trabaho tayo tinaldaw ket talaga nga narigat nga detay matariman tayo malagdaan tayo digitay pagtengan tayo ken dumapay kasamang Irene. Ken karaman ditan kunam kasamang Ronald datay numaminsan awan pa inti datay oras para iti pamilya ket babaen kita iti kadda tayo iti unay ti pagtaengan ket talaga na ikan tayo iti gundaway na datay nakapag pupulapol nga sa dagitay pampamilya kasamang Ronald. Wan kasama Irene no nakapokus ka nga talaga ti trabahom ket dedicated ka kada ti trabahom ket ado ti oras mo iti trabahom ti familiam sa kailan kita ti familia mo nurabi kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Okay, alawen na partner, 10 minutos pa kasangwanan ti oras ti alas 7 intaro ti palaod ti sa balipay nga paset ti presscon idi kalman.
Yes, kasamang Ronald ket may sapay karite nadamag ni kasamang Edmar ken ni Sir Perry Met kasamang Ronald ni Mr. Perry Martinez, the Executive Director ti Metro Ilocos Norte Council ket dinamag da kasamang Ronald no kano met dati pan nakaipatungpal dati interprovince transportation wenno pan nakaipalubos dagiti agapod sa Balya probinsya nga pampubliko nga luglugan wenno dagiti pampasero nga lugan nga sumrek iti Ilocos Norte kasamang Ronald ket ditoy nga natangken dati takder ni Sir Perry nga narigat paylaing nga may patungpal kadagito nga kundaway dati tatang interprovince transportation. So kasto kasamang Ronald dati panangilawlawag ni Sir Perry. Hindi pa muna. Of course, there are other issues there. Almost of it is, as you very well know, in fact today, parang ang dami nating tao sa border, specifically sa Babok border. So, pag nag-umpisa kasi yung interprovince natin, a lot of it, maraming issues yan in terms of the border control, no? Hindi naman natin sinasabing hindi nangyayari yun, but maraming issues and we have to be prepared for that. In fact, as you know, even our negotiations with PAL has been sort of backed down because you have to understand, we have to balance it. Yes, we want public transport to open, but at the same time, the governor needs to protect yung ating mga yung probinsya, yung ating mga kahilian na in terms of COVID. So, balance yun no? Pag in-open natin yan, you can just imagine lahat ng papasok will go through our COVID protocols. Ngayon, without inter-province transport, ang pila yata doon sa border baka mga isa 2 kilometro. So can you imagine, kasi they have to process everybody, so may mga challenges yun, so wala pa tayo doon. In fact, the airport works like a border, that's why doon tayo nababag down din with negotiations with PAL. Kaya nandun pa tayo. Marami rin kasi, we understand yung request na yan, but marami rin kasi, alam naman yun, marami rin naman sa mga kailian natin, Sir, huwag natin papasukin. Gob, wala tayo papasukin. May ganun din naman tayong mga kababayan. So, the governor has to balance all of that. But of course, he is not is aware of that. In fact, marami nagte-text sa kanya. Precisely the same question. Kaya nga, dinidiscuss yan. Of course, he will ask the opinion of, kaya lang tayo nandun sa forefront na dahil na because of transport nga. Yun ang, but we have to bring in the discussion, we have to bring in our doctors, those who man the border. So, yun yung challenge, no? But that's being discussed, that's being evaluated every day. I don't think meron ng, I don't know the other provinces kung meron ng nag-approve ng inter-province public transport. Parang wala pa rin Kasi si LTFRB, as you know, sila yung, tayo naman, nagsasabi lang tayo, pwede na kami, if ever. Pero at the end of the day, si LTFRB pa rin yun. Sinasabi ng LTFRB sa atin, they have not approved any inter-province public transport yet. Thank you, sir. Yes. So diay kasamang Ronald dati panangilawlawagan ni Sir Perry nga iti agdama iti pakaseknan dati panakaipalubos
dagiti wenno saan kadagiti tata pampasero nga luglugan nga gapoy tiruar iti probinsya ket mapalubosan dan nga sumrek dayjay naiget dati sungbat na nga naiget iti panang tingiting ni Governor Matthew Marcos Manotok kadagiti kiddaw dagiti kaprobinsyaan ta ag susupadi dagiti kiddaw ken kasama ten dagiti kalikagom dagiti kaprobinsyaan tayo adda dagiti agkalikagom ano mabalin ket mapalubosan dati Iserek dagiti tatanga pampasero nga luglugan iti ruwara ti probinsya ngem adumet dagiti agkalikagom kasamang Ronald nga numabalin ket san pa lang mapalpalubusan dagiti pampasero nga lugan manipud ti ruwar ti probinsya nga sumrek iti Ilocos Norte ta amangan no daytoy iti mangitunda iti panagpeggad iti salon at tayo amin nga sangapada so dati may sakrite kang runaan tata nga ikikan iti importansya iti gobernador tayo basar pa lang iti palawagan ni Sir Perry ket so di ti panagkita na ken kasamit ten kaaduan ritay tata lungalong ken kasamit ten rekomendasyon dagiti maseknan nga opisyal kaputa dagiti opisyal tayo ket naiget met nga dati panaki sarsarita da kadagiti kalugaran da ket kaaduan na dati agked-ked nga mapalubusan dagiti tatang pampasero nga lugan nga sumrek iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald deti panagamak nga mga no dati iti mangitunda kidatay panakaisarek iti probinsya iti virus nga gubway dati COVID-19 kasamang Ronald ket mo tay metamin nga sangapada nga no dati no nagastreken ti virus ket talaga nga aliston nga agawaras kasamang Ronald so dati iti naiget tata nga kitkitain ken kasama ten banbantayan iti probinsya tayo ng Ilocos Norte no adda iti panakabalin na ket saan pay lang nga mapalubusan ti dagiti pampasero nga lugan manipud ti ruwar ti probinsya nga sumrek katapno masigurado dati kinatalged iti salun at tayo amin nga sangapada kasamang Ronald. Well, nanakita datihan nga ginaganat ko na tayo kasamang Irene tatay ko na tayo dati virus ket haan tayo nga makita isot gapunang tay naibaga ni Mr. Perry Martinez nga masapol nga detay makiinnawatan tayo no pay asinutahan nga mayat kasamang Irene nga detay nawayakan nga makapankat kayat mo nga papanan kayat buwan kayat mo nga rod nga mairisgo tabagim Kensal lang tabagim dagiti kaming iti pamilya kasamang Ronald tanong maminsan ket syempre adda nga ti pampanodan tayo dagiti kaming iti pamilya dagiti patpatay tayo iti biag adda nga isulan maminsan iti pampanunutan tayo kasamang Ronald so dijay iti nasken nga kitain tayo amin nga sangapada ket dayta iti rason nga kadagito nga gundaway ket adda dapay ket di nga napaigatan dagiti border iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald atap ni tikasta ket masigurado dati panakasalwad tayo amin nga sangapada ket kadagito dagiti doktor nga dayti border ket isu dayti mangkit-kita kasamang Ronald no makamo kanino rumbeng nga mapalubusan nga sumrek dagiti tatag kalikagom nga sumrek iti probinsya ken isu dati makamo no ma-quarantine dagiti iti panaka-quarantine dagiti sumrek iti probinsya tayo kasamang Ronald ket tumultulong met Sir Mr. Ryan Remigio ken kasama ten ni Provincial Tourism Officer Mr. Ayan Rirakel nga mga kitkita kadagiti tatamabalin nga mainayon kadagiti quarantine facility iti probinsya tayo nga Ilocos Norte tapno masigurado nga dagiti sumrek nga quarantine kasamang Ronald iti probinsya kita daday pakaipananda nga quarantine facility kasamang Ronald ket iti biang dagiti doktor iti probinsya dito yung ating tingitingan dano dagiti tata sumrek iti probinsya ket pudno nga authorized persons outside of residence wenno apo wen saan ket kasapulan nga maipadalanda kaditi quarantine facility kasamang Ronald ket dapat dati basar pa lang iti palawag ni Sir Perry dapat dati na inayon iti protocol ti probinsya dati kata babayan iti panaka ipatulod wenno kaaddan dagiti tatapan nakabagi ti Office of Barangay Affairs wenno OBA ken ti Provincial Social Welfare and Development Office nga mangkita no nasken nga maipan dagiti ag sangpet iti probinsya tayo ng Ilocos Norte kadagiti libre nga pagkwarantinan wenno dagiti agbayad da kasama
kasamang Ronald when no saan kita makibingay iti probinsya when dati itay local government unit iti panagbayad dagito itatang sumrek nga ag quarantine ta adumet kasamang Ronald dagito talaga nga mangipilit nga sumrek uray kay papanan na iti panagbayad da itay quarantine facility basta makastrikdan iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald. When kasama nga Irene ken go back kada toy pakasiknan kadagitay luglugan kasamang Irene, di ba naibaga pa dito ni Mr. Perry Martinez nga upaten nga bus kunansa dagitay in patulod iti biyang ti probinsya sipod ada detoy kalikagom ni Governor Macho Marcos Manotok madigitay taga Ilocos Norte ken digitay kayat nanti agsubli diti Ilocos Norte ket ada ti naipaay nga lugan kang digitay ada ti biyang ti Metro Manila kasama Irene. Roger kasamang Ronald ket no umapaaboten ko na kasamang Ronald iti 70 ket talo dagitay na ilugan when naglugan kadi iti tatang libre nga bases gapta 50% met lang dati mapalubusan nga agalugan kasamang Ronald so talaga nga basit na lang nga agalugan no kada tay may isang bus kasamang Ronald ket iti agdama agtultuloy pa lang dati tatang panangi kalkalikagom iti gobernador tayo ngem syempre matingiting met nga naimbag kasamang Ronald kaskil tingaron na ko na ni Sir Perry dagitay agkalikagom nga umay iti probinsya ipadanon da dato nga kalikagom da kada itay mayor ket iti mamayor kada iti bukod nga lugar tingitingan da kasamang Ronald no kasapulan nga talagang pagawid dagito iti probinsya ket itay talagang ikalkalikagom iti gobernador tayo nga kasapulan na mapagawid dagitay naapektaran iti pagtrabahuan da awan iti pagtrabahuan da iti Metro Manila kapo dati COVID-19 kasama ten dagitay estudyante ken dagitay nagkasapulan nga napan iti Manila kapo iti panagpaagas da nga iti dameten nga napupok kasamang Ronald kapo iti COVID-19 so dagitay maipang pangruna nga matulungan nga agawid iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, alamin na partner iti ada tagon daway intaro din shout out talagang saan man yan palubos pa iti oras okay kablaon tay man ni kagawad George Agiran dita Bakara naimbag nga bigat mo kung kabsat ko na nadtoy ken kasamatan ni Jovelyn Miguel ni Gerardo Lamar Cardona kasamatan kan ni Madam Flor de Lisa Lapat. Good morning sir ma'am. Kunan nagtoy. Good morning ni po. Jean Tapek Ramos kasamatan kablaon taypay ni Apong Glenn. Ni Bienvenido Benny Pareha ni Madam Bilgi Maranan Umawida. Good morning sir and ma'am kunan nagtoy. Ken kasamatan kablaon taypay ni pareng Rodnel Felix manipod dita Tabuk City Kalinga. Kasamitan kablaawan taypay ni Sir Akupan Kibin na imbagin kay panagadengdengeg kasamitan ni Kumadre Mel Valencia dita Burgos sa kay dita Burgos kasamitan ken ni Lakan Sidelin kunanad toy ken ni nang Majitunak na imbagin kay panagdengdengeg dita Hawaii kasamitan ni Dangadang Abad ni Madam Emma Kimuyog Arellano kasamitan ni Mr. Jerickson Geteng Mr. Jesse Gascon ken ni Sir Ronald Saludares kasamatan ni Apo Kapitan Joji Jimenez ken kablaan tepay ni paring Jeff Cabias ni Mami Felicitas Cabias ken ni paring Alwin Cabias ken ni Mr. Alex Cabias dita Hawaii ken kablaawan taypay ni Apo Amor Makalma Bagarino o Elbiro Agoo ni Apo Kapitan Elbiro Agoo ta iliti Pasukin Ilocos Norte ken ni Apo ABC Federated President Elmer Failugna Apo Sangguniang by Member Joseph Lister Butay dito'y San Nicolas Ilocos Norte ken ni former Barangay Chairman Ruben Cabel manipod dita Hawaii Mr. Jerry Javier Bilya dita Dingras Ilocos Norte. Okay partner.
Yes, partner, so naglablabes man ni ti oras, iti nga ruda naga ni ti gobyerno provinsyal. Nga idadolwan ni Governor Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office. Idadolwan ni Miss Maria Ron Isabel Dawang, ti pagayong agyaman ti panangtat parabayo iti programa, Sirmata ni Ilocano, Irene Ringor. Ken kasama ten nakadatayo pa iti field ni kasama ang Frances Alegre, ken kasama ten ni Apong Glenn, iti biyang ti technical department ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, nang kitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Robert Iyadaw. Toy namuti biyang ni Ronald Domingo, mangiyabat-bati ti imbaga damag na imbag nga bigat tay amin nga sangapada, kasirmata. Happy Independence Day. Babay na po. Nangyaganyo, programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sa marunong nga panagparang manenda ito programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 7:05. Happy 60th anniversary